My people, so emotional and touching. Like una all know, today dem put Junior Pope underground. Our beautiful royal Queen May, she has once passed that way when im pikin kpai. Na so she carry go dey console Junior Pope wife, my people. This is so emotional and touching. Like una all know the rumors, strong ones wey dey surface and circulate on the media concerning Junior Pope wife, which e no good. How some people come dey talk anyhow for woman wey e dey mourn im husband. Cho! Thank God for our beautiful royal Queen May. Una don see am? She dey with Junior Pope wife, live and direct. The woman don machiate. Cho! Look at her now. Make una see am now. Ah, God, please, Nigerians, we can do better. As our Queen May come dey promise am so many things, make I greet all of una first. According to una time, place and location that you watch our contents, our videos. Thank you so much. Na Jesse Queen be this. Una don see wetin wey dey happen on the internet space right now. This is our Queen May. Yul Edochie, we no go talk about am because he was nowhere to be found. Yes, we don know say he no be Junior Pope party. He no like anything concerning Junior Pope. But God of Queen May, e dey with Junior Pope wife. As Queen May don tell am say make she do dove ear and then blind eyes, anything, any rumor, Queen May open mouth tell am say make she no listen to anybody. Hey, make una know say Queen May, she has passed through that. Although in a different way, but trust me, the pain is almost the same. Na im Queen May, she come out, come dey give her entire support. This woman, she has a heart of gold. As Queen May come dey tell Junior Pope wife say make she no worry, say everything will be okay, that she go dey close to her, work hand in hand. Anything wey she need, make she no hesitate. Say the pikin dem, make she no fear. Say as long as God give her strength, she go make sure say she put her own grain of rice into the upbringing of Junior Pope pikin dem. My people, this is a woman that she has seen so much in life within the short period of time. Una remember a year ago when Kambi kpai, Queen May is an angel. She is an angel in person form. As Junior Pope wife, una see am now. Make una see woman wey dem say she dey date E-Money. Make una see am now, my people. See as Junior Pope wife, she don machiate finish. See as she don look like bone bone because of cry, thinking, why, why, why? Una know how those things used to be. You go dey think and you go dey ask yourself so many questions. Na like that Junior Pope wife come dey ask herself. Dem say Queen May come tell Junior Pope wife say once they finish everything, make she talk where she wan relocate. Any place where she wan relocate within Nigeria, Queen May say im go help her. My people, Queen May, once she carry person for mind, be say she carry person for mind. You guys know already what she can do. Na so Junior Pope wife come dey more emotional. Im come tell am say all these things will come and go. Make she focus on im pikin dem. Say nothing pass her being inside im pikin dem now. Make sure say anything wey she need, make she and her pikin dem, dem just dey together. That togetherness, they will achieve so much. But make Junior Pope wife no just close mouth for any need wey she need at all. Make she always open mouth and talk wetin wey she need. That she will be there to guide her through in this difficult time. Make una dey hear Queen May o. Oh God, this woman, eh? See Yul Edochie. See am, my people. He was nowhere to be found. When you dey see the likes of Zubby Michael, E-Money, just name them. All the veteran Nollywood actors and actresses, the upcoming ones and the ones that are now in function, all of them, dem full park. Yul Edochie could not be found there. This one no be juju be this. No be juju be this. And Junior Pope and him, they are from the same place. But anyway, my people, back to where we are going to. Junior Pope wife now, she was so, so, so much appreciative because Queen May let her know say she no dey alone inside this journey. Say anything wey she dey hear outside, make she no just mind anything. Nobody. Make she just make sure say her pikin dem, dem dey focus. On the other hand, why some people dem come dey talk say Junior Pope, his immediate family, they no just console the wife. Say the wife was just near im pikin dem, but such as the mother and other family, dem no just come just closer, closer to Junior Pope wife. In a video, you go see where Junior Pope wife just dey one side, while the mama of Junior Pope dey another side. Dem no do as if dem be all of us one. We just pray say nothing bad go happen to Junior Pope wife. My people, my people, our beautiful royal Queen May don promise Junior Pope wife say make she no fear, say the mansion belongs to her and her pikin dem, especially how the pikin dem, dem just dey in a very, very small, small age. Say there is nowhere wey dem go shift comot from the mansion. Say na there Junior Pope wife go dey train im pikin dem, because Junior Pope, im build that house for his family, and Junior Pope family na the wife and im pikin dem. So make she no just think say anything go happen, say she go guide her through. Hey, my people, Queen May is an angel. I will continue saying it. Im tell Junior Pope wife say im go guide am through. Make she just cool down, focus on the burial and other arrangements. Say when the time comes, if anybody peradventure, she no pray o, but if anybody from anywhere wan comot am, make e let am know. Dem go take the legal action. I know say Queen May, na legal action wey she dey take o. She no dey go dey fighty fighty. It is not in her. Im come dey tell Junior Pope wife say she no dey alone in this. Say Junior Pope was like a brother to her. Say there is nothing wey she go call Junior Pope make him help am do wey Junior Pope no go do. So there is no way wey she now go leave Junior Pope wife just like that. It is not done. Hey, say wetin wey happen to Junior Pope, God knows better. Say anything, anybody if e get hand o, na God know. But wetin wey she dey promise Junior Pope wife be say she go make sure in her own means and possibility make she no lack. And that mansion, she emphasize on the mansion, yes. Una know say to comot woman from an accommodation, leave her out, comot her under her roof, na bad thing. And Queen May knows it. If not because of Queen May, God gave her wisdom and God gave her support. Today, you all wanted to do the same thing. Notwithstanding say the house no be im own o, he wan use influence that time comot Queen May even for her own house, but God say you cannot, and Queen May was so, so much intelligent, and she did the needful. So now Queen May don tell am say make she no worry, make she just dey watch everything, make everything work out well. But if she needs any assistance, legal one, make she no hesitate, because she no dey see why some rumors dey come out say dem go comot Junior Pope wife from the mansion immediately dem bury Junior Pope. Una know how Igbos dem dey do. Majority of Igbos dem dey behave that way. Woman dey become stranger once im husband kpai. Na that time you go know say that woman wey una dey call our wife, our wife, once the husband kpai, dem go take am, look am as a stranger. If care is not taken, dem go pursue am, pursue the pikin dem as well. Dem no send. So this is what the rumor has been coming up and saying. Say some of Junior Pope relatives, dem wan even sell the mansion. Queen May say for where? Queen May say how dem go sell mansion? Mansion wey pikin dem stay small. Mansion wey Junior Pope wife dey, dey train pikin dem and much more. Sell mansion and then where will she go? And three pikin dem wey dem still dey in a very tender age. My people, make una see o. But we thank God say Junior Pope wife get person like Queen May. We thank God say Queen May has come to the aid of Junior Pope wife. We thank God say she is not alone. Aside from E-Money and co, wey dem don promise her that they will support her, Queen May don add her own join. My people, is this not just wonderful? Na God dey run am o, na God dey do am. My people, my people, make una see say anything wey person do, make him get a huge and strong support system. It is very, very important. And we believe that Junior Pope wife, she dey in the good hands as Queen May has come to her rescue. Queen May has promised her, and anything wey Queen May talk, she go must surely fulfill. Now, I wan let una listen how Queen May come dey console Junior Pope wife, how Queen May come dey tell am so many things, make she dey strong and make she know say she is not alone. Una go listen those things wey Queen May talk and tell Junior Pope wife. But please, my people, do me a favor. Like this video, share this video, subscribe, and then short prayer for Junior Pope. Any place wey him dey, make God see am through and make him gentle soul rest in peace. Please kindly listen to Queen May now. Thank you so much, my people. I do really appreciate you all here. Na Jesse Queen, one more time. It is okay. God is in control. He knows best. There are Situations that you cannot control, you don't have control over them. There's really nothing you can do in as much as it hurts so bad. There are pains that will never go away. There are pains that you just have to find a way to live with them. That's it. So just be you. Focus on yourself, focus on the children. Just turn blind eyes and deaf ears to anything that is negative out there. So focus. Be there for your children, do them proud. By God's grace. Do them proud. And he will be happy wherever he is. That's the most important thing. Just look at me. Oh, everything will be fine. Thank you. I don't want to see any tears. Enough of that. It is okay. God is in control. He knows best. There are situations that you cannot control, you don't have control over them. There's really nothing you can do in as much as it hurts so bad. There are pains that will never go away. There are pains that you just have to find a way to live with them. That's it. So just be you. Focus on yourself, focus on the children. Just turn blind eyes and deaf ears to anything that is negative out there.